Kristo amine ngage abang buru ani barme tunglung. Malangam Jai Jisu. Ngu soge Diobar alu, Sunday alu ge deribu potalo hogu chingse tekap se dopa ham bingtam dugube haine. Seke samoi jiku gube Isor ni koi japak dane. Hoge soge Sunday ge alu atuk yachok porinam sisi ngulge Joshua kitab loge ngule tepa terin. Joshua ngule soge niting sam migu bingtam choterin. Ngulge Moses dori ho ngulge Egypt nyoku loge Kanan gangda godap angge dibue Isore Moses nigukpan. He mabdi laung lo, hedigo aduge laung, ngulge 40 years ge journey ho samoi ngulge Moses sipan hala. He mabdi he angchi dibue ngulge Moses soke Joshua ni authority leadership aku jipan. Israel ni atange angchi mudugube Kanan nyoku. Sulu alu Joshua Isor ge doku lo migi atu ge Israel ni atange hage laila atu ge Israel ni atani bingtampan. Isor ni malo Saitan, Isor te malo hiam teterin. Nul atu atu gube jajing matu, bingpak tu, hiam lagi pane. Isor ni lagi peri ma asa ge ale mabu atar bak buata. Nule opu ui buam ge bingnamam teterin rima Isor ge bingnamam. He mabdi Israel ni bingname ngula atu ge abu, kulu ge abu, apa ge abu ata, eke ngulge abu, secheng ni do bal pelin bu abu, keje ge Isor, Isor ge bingnam tema be, hogoin be, ni ge lungsa lungsa bingtam buam teterin, hename Israel ni ata sulu alu decision aku napan. Hoge ngulge Joshua ge leadership arang lo Israel ni atange ni asa ge bingnamam te kuram sulu alu lo ge Isor ge bingnam roko teterin hename sulu alu atuk choporinam lo ge kapa terin. Hoge Isor ge bingnamam tema bue hedigu hinter terla dodu. He hugu be Israel ni atakam atue bingtampa. Kulu ngulge Egypt nyoku ho dori ho hedigu hinter terla dopan. Dese tangse dege tangge bua doma. He mabdi ngule Egypt nyoku loge geling rikuni keje ngulge abu Isore ngulam ania mangpa lail dege tangge du. Hogu be sulu alu ngulge ha akin be, dumpo akin be, atar akin be, unity jak be, lekin karyang jak be, Isor ge bingnamam te tula, Isor ge icha lo ngul riterin hala. We will serve the Lord. Hala, sulu alu Israel ata, Israelites ata nge, soge Isor aming lo promise aku, kasam aku napan. Ain din pori nam sisi ngulge derebu Paul ge likhi nam Ephesians ni gube, chapter 5, verses 21 to 32. Sulu alu derebu Paul ge bingnam sam ale jabe tegap jingjing dugube dopa. He gube sulu alu derebu Paul ngulam ngulge nilu nihang bare am ale jabe ngulam bingtam du. Hogoin be atu ge emik ariapam doge terin, ngulge atu ge ku atanga hogoin be soge terin. Ngulge Abu Isore Jisu Kristo hogoin be atu ge church am ania pane ho karyang be abu ata atu ge ane, atu ge nihangam ania dugu be dopa, pak dugu be dopa. Hoge nihang atange nulge atu ge nilu ge bingnamam te dugu be dopa. Ni lungsa lungsa nulam bingtam terin. Hogulo hogulo nyoku lo ke gune male lungsa lungsa nulam bingbak dibu kam haterin, bing dibu gyo dibu kam haterin, pis pis gyo dibu kam haterin. He mabde nihang atange atuk yachok atu ge nilu ge bingnamam tetu, tetula dotu, tetula ritu hala. Hoge abu ata, nilu ata, atu ge nihangam hogoin be Jisu Kristo atu ge church am ania pane, atu de ge nihangam ania tu, pak tu. Atu ge ayam hoguin be ania dune, pak dune. Ho kariang kachang jak be atu ge nihang ge ayam kam ania tu pak tu. Ngul ge gamle ariang lo hoguin be lipane. Yachung yabiu rima be hala ngulam bingtampa. Hi Isor ge, si Isor ge gampa. Hogu be atu ge nihang malo, ni ge asa ge lungsa lungsa ja be, mangkar kuma be, mangkuma be hala. Hoge ain din si si gamle ariang lo harak be ngul kapa du, no na ge gutung gurani ge nihangam kabiu ma be hala. Hogu be ham Isor ge agam sam nimu ma dugu be dopa he mabdi tegap jingjing laila atu ge nihangam, atu ge aya hoguin be pak dune, ania dune, atu ge nihangam pak dugu be dopa. Nuin hain ge pingko lo hoguin be kuam soterin. Nul ge ku atange hoguin be aru ruye sangcha su sangterin. Hamang laila atu ge kuam, atu ge emikam ale ja be katu, ale ja be sotu. Hoguin be Jisu Kristo kam atu ge ui aya am hoguin be ania mangpa lail ngulam hoguin be jiha pane. Hoguin be sinam goda be ngulam ania pane. Ho kariang kachang jak be nilu atange atu ge nihangam ania tu, ku atam ania tu hala. Hoge ane ata atu ge nilu ge bingnamam ale ja be tetu. Hoge ale ja be ritugu be mangtu. Hoge rilokam ngul ge Jisu Kristo ge mangnam ain be ngul doniu terin hala derebu Paul sulu alu ngulam ale ja be nihang nilu bare ngulam emik ariap bare family bare ngulam bingtam du. Hoge omdin porinam sulu alu diobar alu ge gospel reading sisi harak be derebu John kitab loge ngul poritu. Derebu John ge likhinam chapter 6, verses 60 to 69. Ngul malange gangde gangde nia ku malange ngul ale ja be sangdugu be mangdu. Ale ja be kam am kam ridugu be mangdu. Hoge atu ge aya sam ngul ge atu ge atar sam Isore ngulam hoguin be mangdune ho kariang be ngul sangdugu be sangcha so ngul mangdu. Ngul ge atu ge life sam ngul meaningful jak be ngule dodugu be mangdu. Hoge ngule atu ge yajalam kam simu madugu be, girja angdugu be, ngul ge Isor ge agamam tedugu be ngul mangdu. Hogu be ngul ge Sunday aluam kam ngul ale ale jak be kegune ngul girjam kam angdu. He mabdi, sulu alu derebu pota lo harak be ngulam bingtam du. So ge derebu John ge likhinam chapter 6, verse 63. Sanggu jibu ye yajale hala ngulam bingtam du. Ai, Jisu Kristo bingname, sanggu jaktang bu sanggu sisi derebu yajal loge dodu. Derebu yajale ngulam jaktang bu sanggu am jidu. Henam sisi ngulge ayagu be hedigu ngulge 101 ngulge kamam ngul ridu. Ngulge atuge ayagu be hogoin be dese tang siam teterin, hogoin be atuge ku atange alebo school lo angge terin, hogoin be aru ruye do terin, gari bang terin hala. Ngulge atuge professional life lo 101 chis ngule mangdu. Alu lokiam ngule nioma jak beham ngule ayuam ngule kegune yumi kam yumi madu. Ngul hedigu busy. He mabdi ngulge yajal gube. Henam sisi jaktang bu sanggu sisi yajal loge. Ngulge atuge yajal gube. Ngul ni hakom gue jaktang jakbe ngule mangdune. He gube ayage hogu kam renew ram hala sulu alu harak be Jisu Kristo ngulam bingtam du chapter 6 verse 23, chapter 6 verse 63 John kitab lo. Ai. Ayage hogu kam renew ram ngunulam bingtam kunam agame yajale hoge sanggue hala. He gube ngulge Jisu Kristo keje katu hogu bangpange atuge derebu yajal atar loke ngulge church am sodu ngulam kam sangmu pane. Hogube he mabdi Jisu Kristo kam ngulge mangnam am chingpa. He hogube sulu alu derebu John ke likhinam chapter 6 verse 64 lo hoguin bingtam pane, he mabdi nul pingko ho kegune mangjang mabu dopa nala. Mangjang doma bu kam dopa nala. Ngul malenge chingdu church anglo kam mangjang terin, mangjang niu terin. He mabdi kegune ngul hedi gu prarthana maje kam mangjang niu mabu e keje gu da be dopa. He mabdi sulu alu atuge yajalam simu madugu be manglo kam Jisu ge bingnam sam ngul atuk ya chok be ngul mangjang dugu be dopa. Ai, mangjang jak be ngule girja rima lokam, hogu kam doram, hogu kam ngule Jisu loge na niuram. Hogu e, kegune Isor ge bingnamam, tenang mabue, tegap niu mabue, hoge Jisu lege lo donang mabue, kegune hidigo Jisu ni kiyupan hala. Jisu ni kayupan. Jisu ge lege lo donang kumapan. He ugo be, kegune bingname Jisu ge bingnam samdi, hogoin be riniu terin, hogoin be chingniu terin, hogoin be kaniu terin, hogoin be tangniu terin, hogoin be daniu terin, hogoin be char changniu terin, hogoin be girja, hogoin be lebang kumpe niu terin. Heke hebu e, hedigo ni asa, ai, mangjang doma bu, ai, faithless people e, hedigo Jisu ni kiyupan hala. Hogo be Jisu mige ajin arom niam bingtampa, nulkam angniu nang peri hala. Ngulam te bingtam du luku luku ai. Nulkam church am kiyu nang peri. Nulkam church am absent dong nang peri. Nulge church am boring jabe mangdun diri. Mangrang jabe mangdun diri hala ngulam. Hemap di Simon Peter bingnam e sulu alu keje katu. Simon Peter ain be, Abu Peter ain be ngul bingtam dugu be dopa. Alun lokiam sam. Simon Peter bingnam e, ai, Prabhu hiye gulo ngul angterin. No gulo nerva sanggu ge puye dopa. Hoge no Isor loge habu dereb ni e hala ngul mangjang den hoge chingden hala. Si dereb John ge likhinam chapter 6 verses 68 to 69. Jisu doma lo, hagu kam doma. Jisu lege ma lo, hiye lega be do terin. Jisu ge doku ma lo, hagu kam doku doma, ngul gube jaktang jabe atu ge yajal gube mangbu e. Ai atu ge nerva sanggu gube mangbu e. Without Jesus, there is no one. Jesus ma lo, ngul gube hiye kam doma. Ho gube kache, kaje kato, gana lo kam ngul gana am kam bingdu. Jisu le gabe ngu angba terin. Ngu doba terin hala. Ho gube sulu alu ale jabe sam ngule Catholic girja ribu e. Sulu alu loge ni ge lungsa lungsa bingnamam tema dugu be dopa. Ruguk buata ngam haterin. Derebu Matthew bingname ngu Isor hala habu kam doterin. Ngu alebu nikrikabu hala gyobu kam haterin. Ai, Matthew chapter 24 verse 24 lo ngul kapadu. Ham teku mabe, he mabdi, hiam teterin helo nikam Jisu Kristo pa. Jaktang bu sanggu e, ngulge atuge yajal loge dopa. Sulu alu harakbe sanggu jibu e yajale, derebu yajale hala ngulam bingtam tu. Abu ku hoge derek bu yajal ge aming sam ngul mangjang jak be mangnia tuju. Hoge girja angbu e ngul abu ku hoge derek bu yajal hala ngul prarthana marini jakteng jak be mangjang nia tuju. Hoge mangjang jak be rilokam ngul ge atu ge service atu ge life lo ngul hedi gu nia tange bosu jekam ngul gu be bosu kuram he mabdi ngulam himpu muterin, ngulam atar jak be do muterin, hoge ngulge atu ge atmam kam santi jak be serso jak be do muterin. Si laka sulu alu ge derbu pota loge tegap se hoge ching se. Isor ge ania, Isor ge serso, nun lega be lokiam doba nika paya lincho.